très cher Léon, je t'écris à toi, mon ami, mon mentor, car je suis complètement perdu. Le doute a envahi mon esprit. Moi qui ai toujours pensé marcher dans le droit chemin, être un homme bon, j'ai peur. Je crains cette guerre, je crains la mort pendant que mes camarades partent lui serrer la main. Les hommes tombent à terre comme à la saison des moissons, fauchés dans leur élan patriotique. La terre semble avoir vomi ses cadavres. Reste à moitié digéré d'un repas gargantuesque, repoussant. Toute cette cacophonie, tous ces bruits. Nulle place pour quelque instrument à cordes, outre le flot des projectiles déversant à mes oreilles une oraison funèbre. Aujourd'hui, j'ai discuté avec Charles, un véritable combattant, un brave compagnon, mais qui comprend que je ne partage pas son enthousiasme. Il sait que si je reste au beau milieu de cet enfer terrestre, je suis définitivement condamné. Cet homme m'a indiqué les différents chemins possibles. Me battre comme on l'attend de moi, ou assouvir mon désir de survie. Il m'a expliqué que ne plus être apte à se battre assure un retour à la maison. Certains soldats vont jusqu'à se mutiler. Échelle de corde envoyée à tous ceux ayant déjà un pied dans la tombe. Cela pourrait être une solution, bien que faisant de moi un pauvre lâche. Mon ami, tu m'as formé à travailler le bois, à le modeler, pas à tuer. Mes mains ont l'habitude de donner vie à des créations uniques, pas à semer la mort. Vais-je oser me battre et affronter les ennemis? Ou vais-je oser retourner ma propre arme contre moi et affronter la honte engendrée par ma traîtrise? Comment trouvez-vous les voûtes? C'est pas mal. Toujours cette peur qui revient. Elle plane au-dessus de moi comme un charognard au-dessus d'une scène macabre. Incapable de m'adresser à ma propre femme. Je ne peux lui parler de ces peintures faites de boue et de sang. Si je ne reviens pas, mon ami, je souhaiterais quelqu'un pour lui chanter l'avenir et lui construire une vie digne d'être vécue. Veille sur elle comme tu as veillé sur moi. J'espère te revoir un jour. Lucien.